Wicked. Iti inu ya sejin di ciaŋ. Ti inu bɛɛt a sejin di ciaŋ kɛ Kuoth gär mɔk a kɔm mi daak dɛ. Lakin i̱ go̱o̱ny wäk. Wi̱i̱ wëë kɛ i̱ ket i̱ kɛɛri. Lakin nen de inu yɔw, nen kɛ inu yɔw. Inu yɔl la live video. Live video mi la nɛŋ mi ci la cɛn a dee gɔɔy ji̱ mac ji̱ jak bɛlɛk. Law live video mi unsuriya. Yakob Kulany, Yakob Kulany. Yap. Yakob Kulany. Kɛn a lith i̱ ca gɔk video kɛ tir kui̱c a wä kɛ dak i̱ ba rɔth mɛmɛn. Danɛ pith kɛ piny guɔk askari. Ya pec a jak wɛ wa̱a̱. Ɛn ya wua guɛlɛkdɛ askari mi wun. Askari mi mɛn a ti̱ŋ ka thuɔɔr ɛ nyɛ kɛth kɛn a nyäk a liny ca käp ka thuɔɔr kɛ ŋɔ ben. Jam a nyäk a liny gɔ ci ka kuany nyɔth kɛ jiɛc. Kä nyäk a liny gɔ ci ka nyɔth yɛ. Mɛn i̱ jiɛc ni col a dha mɛn i̱ ŋɛɛ wä ji̱ wäk. Kɛ i̱ jiɛc ni col a dha mɛn i̱ ŋɛɛ wä ji̱ wäk. La ni kɔlɔŋ i̱ nyuth kɛ jiɛc, kɛ jiɛc ben nyuth. Kɛ na kɛth jiɛc ben nyuth. Ji̱ bä ka näk jiɛc ben nyuth. Ba jam ni gɔɔk gɔɔk kɛ yɛ. Ay gini a guɔk a guɛlɛk gɔny ci ka kith ay live video. Wä ba käc a guɛlɛk gɛ ci ka nɛn a duuth wee de. A kööb wä lɔny gɛ ba rɔth ni parɔm yɔ kɔɔb parɔm. A kööb wä lɔny gɛ yɔ kɔɔb gɔn ba rɔth ni parɔm yɔ kɔɔb gɔn. Liŋ kuɔp ni dɔɔc. I̱ dhɛl i̱ ket. Yi go̱o̱ny wä kɛ thecin. Yin wi̱c a guɔk guɔɔkni. A wee i̱ wäth i̱ live video. I̱ da tɔ̱ mith a bän mi cuak i̱ yi. Yi ka bi yɛt i̱ cɔl. Yi ka bi yɛt i̱ cɔl. Yi ka bi yɛt i̱ cɔl ki nyiŋ tɔ̱ mith a bän. Wi̱i̱ ba askari. Mi a guɛlɛk. Ji̱ mɔk a thɔw bɛɛri ba yi kɛɛri yi buŋ mac. Dakin da wät col mi gi̱i̱m a thɔw la di ciaŋ mac ma päny ni gɔɔny mi nut buŋän. Yi cäth a riath mi parɔm. Lakin da wät col ma thɔw bɛ kuɔp piny mɛni. Wä ba kuɔp piny mɛni a kuɔp tɔ̱ mith a bän. Jal a kɔm yi nɛn col a kiir ba jal a näk cɔl. A näk wät col mɔkni ben. A näk yɛ James Buɔɔki. Wi̱i̱ bi bä guat cɔl. Cɔl mɔk a da ket tɔ̱ mith a bän. Cɔl mɔk a kɔɔp kɛ ba muɔth thɔn in. Wi̱i̱ bi kä tuec cieŋi. I̱ bi bä guat kɛn. Well, gi̱c a kɛl ɛn a köp i̱ yɔɔdɛ. Parɔmi. Ki yi̱k a kääl wä kɛ jak guɛlɛk kɛnɛ. Yi cik a ciɛt ɛ jak guɛlɛk. Kä yi käpi live video yi ba muɔth thɔn mi cɔl. Wi̱i̱ kɛ bi nyak leny mɛn leny a dua̱di nyak dɛ a can kuɔp inyi lɔk yi bä wä col bäth. La nath a kuɔp i̱ ba cuk lɔk kɛ lɔŋ kuɔp wä lɔk ba giɛɛdɛ mi yany wä ka yany giɛɛdɛ mi bä wä lɔny a yany ba parɔm a yany ba guɛlɛk ben a yany. Wä buŋ a guɛlɛk mi nu i̱ Facebook, buŋ a guɛlɛk mi nu i̱ Facebook peth i̱ kɛɛri ba askari a dhol. Buŋ a guɛlɛk mi tuäl i̱ Facebook. Jiɛ cɔl ben. Ci ŋäth a telefonat. Lakin yikɛ wuɔr kɛ yikɛ wuɔr mɛ tɛɛk yi kɛɛri ba wuɔr yi. Jiɛ cɔl ben yikɛ wuɔr yɛ. Shabab mɔk ni kɛ nut ka kɛ ba dupɛ mi kä thɔn ni bɔl izaru. Jama gɔk inɛ ba tat yikɛn. Lakin kɛ ca rum kɛ ni yu ciɛt giɛɛdɛ wala yu ka̱a̱l wä kɛ giɛɛdɛ. La ni yɛr kɛn. Pɛ di kɛɛri ba askari. A thuɔk min a käl i̱ social media in pɛ di kɛɛri ba askari. Da sakar mi nuk a mec kɛ dämac nyɔ ya bä thɔn i̱ bɔli. Nyɔ ya meny kɛ iliny a dil kɛ dee kɛ ji̱ la ɣɔr iliny. Wä cɔl kur yi̱kɛn. Wä kɛ tɔk i̱ la video di ciaŋ kɛ tɔk i̱ kuɔp luak wala kɛ tɔk i̱ kuɔp gär. Ba yinɛ yɔl i̱ kuɔp luak kɛ kuɔp gär. Ɛ nyam mi cuɛl min a thin dee i̱ ca puɔ̱n kɛ in i̱ thɛ wali i̱ da kɛ bi yät i̱ ji̱n mi ka yät i̱ nyɛ wä. Wä kɛ lɔŋ kuɔp wä lɔk i̱ yɔw biël i̱ ba den kɛ i̱ luny i̱ gua̱t. Wä ji̱ kɔɔp kɛ yɔw biël ba dham i̱ mucakal. Wä ji̱ bikɛ bä kuɔp yɔw biël ba dham i̱ mucakal. Well, yi ba kiɛ ta̱a̱ni. Parɔm ci ka kɔp gɛ wä lɔny yɛ ɛ diktor wä kuny yi cɛ dee yi jec. Ka wi̱i̱ dɔ̱ŋ yi bä wä col bäth a ca ni bi bi yät i̱ ji̱. Dɔ̱ŋ yi bä wä col bäth yi bi bi yät i̱ ji̱ la ni yi ba cuk yät i̱ ji̱ ki nyiŋ a guɛlɛk. Yi ba cuk yät i̱ ji̱ yi wä kaki. Kuɔm ni ba kuɔm siasa. Gin mi kääl kɛ in mi nut boŋän. Gin mi kääl kɛ gin mi cäth video cieŋ dhaat kul ma yɔ mi nut boŋän. I̱ nyɔth kɛ jak guɛlɛk ɛ kɛ in gin a guɔk a guɛlɛk ni nyi tiŋ i̱ mal. A guɛlɛk ba jec tuɔ̱ɔ̱c mɔk ɛ nyɔth dhidɛ. Tuɔ̱ɔ̱c mɔk ɛ nyɔth dhidɛ. Tuɔ̱ɔ̱c mɔk ni bɛ nyɔth bunu bä nyi lith ca̱ŋ kɛl kɛnɛ tuɔ̱ɔ̱c mɔk jiɛc mi̱i̱ri kɛ nyɔth. Ɔl tuɔ̱ɔ̱c mɔk jiɛc nua̱a̱ kɛ nyɔth jiɛc SPLA-IO. Dal tuɔ̱ɔ̱c a guɛlɛk a nyɔth yi a nyɔth yi a nyɔth yi a nyɔth yi. Yi gɔɔk a dhut mi a guɛlɛk yi ba duuk mi a guɛlɛk yi yot yi a tamam a thade yi ba duuk mi a guɛlɛk. Wi̱i̱ ba dɔɔk wi̱i̱ ta̱a̱ni a ciääni thurä mi käl nyɔ jɔk Malakal nyɔ jɔk nɛ yɔl a yuni mi dhɛ. Kä yi kääl ɛ dhɔk i̱ ci ka num. Dhɔk i̱ ci ka num i̱ ba wä rɔk mi dee. Yi ba askari yi kääl i̱ dhɔk i̱ ci ka num. Dhɔk i̱ ci ka num ŋan jal mɛk ka ya go̱o̱c i̱ telefon. Kä yi yuɔk i̱ yäk in yi̱t kɔny i̱ yä ka ya biɛ bä go̱o̱k i̱ difa. Ki yi ba askari yi ba ci guɔk dhɛri. Nyɔ yan i̱ ci ka mak. Lakin yini ci ben i̱ ba dhaa mi a wɛn a wɛn. Yini ba dhaa mi a wɛn a wɛn i̱ jak bä lɛ kɛy ni. Ɛ i̱ nya gɛbic min a guɔk i̱ yä a fa kɔm kɔm ni fɛth guɔk i̱ yi ba askari i̱ dhɛl i̱ wuɔr. Wä ba den kɛ lɔŋ thur mi wä kääl malä dhɔk i̱ ci ka num ɔl wä kääl malä luɛɛt i̱ a thaai. Wä yu bi̱i̱ bä yɛp ka wɛn yi bi̱i̱ bä kiu gidam ji̱ cam yu cak piny. Yu yɛ wä wɛn kuɔp a ciɛn ba kuɔp di naak in kuɔp a kuɔp i̱ ciɛn kɛ parɔ mi cuk yi naak wei parɔ ma cieŋ kɛ a cieŋ gär ba kuɔp di gɔɔy ji̱ mac ciɛn i̱. Yin wä gɔɔy mac ciɛn lan jiɛ cuŋ yin jiɛ cuŋ yin kɛ yi bä wä col. Yi ba dhaa mi thin yi ci ka wä thaap bäth. Ba yɛ wä biël a ca yi wä ciɛn ji̱ mɔ a käthi WhatsApp. Lakin a yot yi wä sa dee yin dhaa dee ci kuɔk jam ni yi kɛɛri. So kɛ lɔŋ i̱ daa keti wär col social media kɛ kuɔp thiath i̱ daa cuak tɔ̱ mith aban tuec ci ka ci bi piny. Lani jiɛc ni pɛl jiɛc tɔ̱ mith aban jiɛc ni ba jiɛc cɔl ben. So gɛ ba luth i̱ thiathɛ ben a nɛn kɛ nyi wär col mɔk ni ci ŋɛ daa telefonat gɛ cɔŋ a bul mi kɛ wɛɛk ɛn gɛ gɛr a wut. Gɛ ba luth i̱ kuɔp gabilɛ. Ɔl gɛ ba luth i̱ kuɔp puɔth. Ɔl gɛ ba luth i̱ kuɔp fananin. Gɛ cɛth gɛ ba jiɛc giɛɛr ɛmi kɛ wuɔr yi̱kɛn wä lɔny wuɔr yi̱kɛn parɔm wuɔr yi̱kɛn. Lakin i̱ dhɛl i̱ wuɔr giɛɛr ɛmi i̱ dhɛl i̱ wuɔr ji̱ ben a dhɛl i̱ wuɔr i̱ cik a nyuth i̱ cik a nyuth. Gin i̱ nyuth dhaan. Lakin i̱ ba nyuth i̱ da kakɛ gin a kuɔŋ kɔ parɔm kääl kakɛ mɛn wä kɛ dɛl kɔn. Kääl kakɛ mɛn wä kɛ dɛl kɔn luɛt nyuthi. Kääl kakɛ mɛn wä kɛ dɛl kɔn luɛt nyuthi. Lanɛ kɔlɔŋ i̱ yaany a thɛt i̱ ba jiɛc cɔl a yany. Wä yɔw kuny ba cuk i̱ yiëë kuɔp lɛ kɛn jiɛc cɔl yany. Jiɛc mɛn a bur yeth bäy. Jiɛc mɛn a kur cɔl. Gɛ ba kur ji̱ di ciaŋ gɛ ba wät fi ciɔr gɛ ba wät geny. Da ji̱ ma thum di ciaŋ gɛ bɛ kuɔp lamɛn peth mi kiɛ ri di ciaŋ. Peth mi kiɛ ri di ciaŋ mi cuŋ tɔm mith aban tɔm mith aban a kɔp ilɛŋ Salva Kiir. Salva Kiir mi na näk cɔl. Salva Kiir mi na käl mier ji̱. Sabab mi na käri tuec di ciaŋ ba kuɔp Salva Kiir mɛni. Ba Salva Kiir a ker yin ka wende. Kɔlɔŋ mac nu pany ni gɔɔc wi̱i̱ kop kɛ ba kuɔp Salva Kiir mɛni. Caŋ a kuɔp a kɔm ni kä ba cu kuɔp wä lɔny. Yin kɔlɔŋ i̱ da dɔ̱ŋ i̱ Facebook yu dɔ̱ŋ i̱ bɛ wä col bä yu kɛ dɔ̱ŋ i̱ ba askari mi a gbɛlɛk. Yu dɔ̱ŋ i̱ bɛ wä col i̱ Facebook lan jiɛ dha̱a̱r i̱ jiɛ dha̱a̱r i̱ wä kuɔp i̱ da lɔk kuɔp i̱ da lɔk cäŋ kɛl bä lɔk kuɔp i̱ ya dhuɔth i̱ Facebook de. Lakin ji̱ ca bɔk a gbɛlɛk. Ji̱ ca bok wä kuny kɛ nyini kɛn kɔlɔŋ kuɔp wä lɔk wä kuny wee ji̱. Lani ba kuɔp askari mi cɔl ba cuk yaany bɔl wä kuny i̱ gidam wä kuny askari mi cɔl. Ŋäni ya kɛnɛ bɛy mɔŋni ya budɛ bɛy mɔŋni gäbäl kädɛ. Ya kɛ wak wä mur mi duɔŋ ya thin bɔl i̱ dhiaadɛ. Ya ci ka ma kaman ya nu kɛ dhakɛɛdɛ. So ŋäni ya dhur mɔŋni mɔk yɛth kɛ bɛɛd i̱ yiw daakdɛ. Ben a cok i̱ ba cuk yaany gidam wä kul kɛn askari mi cɔl a guɛlɛk yaany gidam wä kuny buŋɔ tɛk. Ben a nyili dee cien wä lɔny gat a ben a kän kɛ bi min dee guth dee cik a juuk wä kuny. Wä lɔny pi̱i̱ wä ca mɛt di ciaŋ. Lani cik a juuk yɛ ka ben a da kän kɛ bi min dee gun. Lani wun wä thaw wä kuni. Lakin kɛ lɔŋ a yi̱ ba guɔk yi̱ da kɛ bɛ cuɔk ɛ tɔ̱ mith a ban. Mä kööb i̱ lɛŋ Salva Kiir, Salva Kiir mi na näk cɔl. Wi̱c i̱ wil ki kuɔk tuɔ̱ɔ̱ny ɛ käl inɛ. Kɛ tuɔ̱ɔ̱ny ni kuany nyi kap kuɔp Salva Kiir. Dhan tuɔ̱ɔ̱ny ni ci ka käl wä kɛ cieŋi ba tuɔ̱ɔ̱ny cɔl ci ka käl wä kɛ cieŋi wi̱c ca dɔ̱ŋ i̱ bä wä col bäth wä ka lo̱k i̱ social media wä luɛt nyuthi wä ŋa̱n ŋa̱n ker in ker in wä biël ker in ker in bun dham piec wä biël. La i̱ col min a duat i̱ yany i̱ yany ɛ mɛy i̱ yany ɛ gɔl lun i̱ yany ɛ ŋɔ i̱ yany i̱ yɛ ni mi ka yiaat i̱ nya wäät i̱ ca yɛt. Mɛni ba yɛt i̱ ca yɛt i̱ ba askari mi a guɛlɛk i̱ yɛt. Wi̱c ba lay. Ɛ nyam mi ci lɛ ma thil in a lɛŋ i̱ kɛc ni kɛn cäŋ i̱ ba pi̱i̱k in a thakɛr mɔ cɔl a kɛc. Ɛn a ben ɛ i̱ kɛɛt i̱ yɔl i̱ la video i̱ kɛɛt i̱ jiɛc cɔl a kɛc ben. Ba i̱ kɛɛt i̱ ba askari kuni. Dha min a kän mi ci lɛ min a duɔ̱ɔ̱ŋ dhɛrɛ min a gɔɔc i̱ mac ɛ cia̱a̱ni. Kɛn a kööp i̱ kuɔp kɛ kuɔp luak kɛn i̱ parɔ mi cuk i̱ na̱a̱k i̱ wee parɔ ma cieŋi. Wee parɔ ma cieŋi. Kuɔn ba kuɔp mi cuk i̱ kuɔp i̱ la video ta̱a̱ni pɛth kuɔp mi dee gɔɔc i̱ mac i̱ ciɛni. Kuɔp gär ki kuɔp luak. Kɛn giɛɛl ɛmi. Asa ti i̱ ben wi̱i̱ dhɛɛr i̱ bi but parɔm lɔni kuci yo̱o̱n parɔm mi gɔɔc i̱ wen mac. Kuci cɔl ben ki parɔm mi gɔɔc i̱ wen i̱ ba duuk ki dɛɛth ɛmi a guɛlɛk. Lakin i̱ cik a wi̱i̱ ɣɔw bakin i̱ cik a thaap ji̱ mi kuc wɔw. I̱ kuc wɔw ki siasa mi social media. Leny media rac dhiɛɛdɛ. Lakin a yot asa buŋ da̱a̱ ma thapin ba i̱ kɛɛt i̱ cäth. Buŋ da̱a̱ ma thapin ji̱ mɔk a köp a ciɛn i̱ ben yɔw biël yɛ kɛn a käli da̱a̱ nɔ ba i̱ kɛɛt i̱ kɛp. Al video mi ɔ cuŋ a kɛny yi wäth kɛny marac. Yi wäth kɛny marac. Yi da̱a̱ kɛ cuak tɔ̱ mith aban dee tua̱cni ci ka ci bi piny yi kɛ cuak tɔ̱ mith aban. Tua̱cni ba tua̱c cɔl. Tua̱cni kuany ka bɛ kuɔp Salva Kiir ben a di sabab mi na go̱o̱k wä lɔny ki Salva Kiir ki salam. Lana Salva Kiir wä lɔny mi guɔk ki salam ki jäŋ a fadaŋ. Wä lɔny a go̱o̱k ki salam ki Salva Kiir lana Salva Kiir a kɛt cɔl. Kɔlɔŋ a jäŋ Apädaŋ ti muckila min wum yee tiek kak dɔ̱ŋ. Ti wum yee tiek ti buŋ Apädaŋ mi ber wä mier mɔkɛ. Lakin ba Salva Kiir a käl kɛn bi na go̱o̱k wä lɔny salam kɛn lɔny lɔny kɛr ka Salva Kiir a guɛlɛ kɛ kɛr ka Salva Kiir. Wä mac di cuk dɔk yuɔk i̱ wä kɛt. Lakin kɛ lɔŋ wi̱c i̱ wi̱l i̱ kuɔpni ki ji̱ mɔk a thɔw ben kin kɛ nɛ ka Salva Kiir di da ben a cuak Salva Kiir i̱ bɛ kuɔ i̱ ba askeri. Now you bi i̱ bɛ thi cäth i̱ bɛ wä col i̱ pɛ la guɛlɛk. Parɔm ci ka kɔp wä lɔny ci ka kɔp i̱ käl wä kɛ ja guɛlɛk lan mucakɛl mɔk i̱ ŋɛny. Mucakɛl mɔk i̱ ŋɛny ja guɛlɛk i̱ ba yia̱a̱t i̱ cɔl i̱ käl ka ki̱i̱. I̱ ba yia̱a̱t i̱ cɔl i̱ käl ka ki̱i̱ i̱ ba askeri mi cɔl ben. I̱ ba käp tuŋ kalɛth. Ka yut cɔl kɛ ya wee social media ri wi̱ci ca lɔk i̱ tuŋ a kiɛli. Amɛn a guat amɛn a ba guat a peth guɔk lakin a ŋeny social media i̱ ca gua̱a̱t ku biɛl i̱ ca gua̱a̱t kɛ mɛn. Wudhuk ji̱ nyi kɛth bä ca i̱ biɛl. Ji̱ nyi kɛth bä ca i̱ biɛl ya biɛl a ba ŋɛn mi cɛlɛ. Wi̱i̱ ni dhɛl i̱ wuɔr kɔlɔŋ video mi wä kaal dhuk. I̱ ca tum ki muɔthɔn i̱ da näk i̱ ji̱ i̱ da guɔk i̱di. Wä nyi kɛn a tieŋ kɛr kɛn a gɔɔk guɔɔni. Wä ku yiëë kuɔmni ta̱a̱ni. Wä ku yiëë kuɔmni. I̱ da kɛt liny mɛn a dua̱t i̱ kɛt liny social media. Welcome my brother. Lakin i̱ ba kɛt liny mɛn i̱ ba askari mi a gualɛk. I̱ kɛt liny mɛn i̱ bä wä col cɛ ka kɔp wä lɔny i̱ ka̱l wä kɛni. Cɛ ka kɔp parɔm i̱ ka̱l wä kɛni i̱ dɔ̱ŋ bä thi cɛ thi bä wä col. A can wä liny mɛn i̱ lith kɛ liny mɛn i̱ dɔ̱a̱c wä rac.